Ciaraidh Bloc. Ceist why? Ciaraidh. Is mó úrsóitilta é Bloc atá ar fáil ar na hard an go léir. Bí mise ag tastal timpeall na tíre. Tá great cheer céineach. But who wore it better? Mention. Agus bíon gamers in éil ag sráthú ar Twitch. Díobh chuir ghail agus fáilt in stoc go dtí Bloc. Tá sé chur strasarm. Tá cnús sa crathóirí a gin freisin a chur mír na drámaíochta, cultúrtha agus grinner fáil. Sioma tansí. Is gansaí airne agus is teacht. Tradition nó an fáim van úsach nó an fáim fad bhunaithe a bhí le alíonn sráidin ná le áir de haingta rud. Ac an rud is fearr faoi Bloc, mhuir scéalta. Is mis Ciaraidh agus nílach rud amháin na rágan. Bhí bródúil agus bí gcuileach. Cunistá Bloc TG car padar gaiileann seo ag all together now. Fáilte arás an seo beá ar Facebook Bloc agus fáilte arás go rath cairn. Ní féilm an dá haúint ná bheith mé is ar fáil. Sin Bloc. Bí páirteach.